Noksna arni borok bai thaini kisi kiringo kitingwi choba laithanibo sikla khoroksani langma chokha. Sabul bai suli rijagwi patima thaino langma chokha Naigina Prasad mungwi sikla khoroksa. Patimung kokti sal sanja jorao. O patimung patikha Bubagra Khor Khejur Bagan Gwal Bosti amchaio. Patimani yagulo amchai kiting kitingwino tungphlawi thangkha. Kok sisamung BSF sebok khlainai Ramsogo Raini nukhung bai Naigina Prasadni nok nukhung thaino twiwi diphoni simino walaijak kisi kiring wnglaijak. Walaimani kisi kiring wnglaimani diphoni simi sanja girebwi thangkha, kwchangmung kwrwikha. O patimungo Naigina Prasad Raini nok nukhung belai kheno choprojakha. O patimani yagulo sak derajak siklani nok nukhungni borok tei thwinai nok nukhungni borok belai kheno choprojakmani koktwma. Thwi la liling choprojak siklano GB sakham nogo twlangwi thangkhe Naigina Prasad Rai thwikha hwnwi saklai rwkha sakham nainai. Kubuni phasing NCC thanani samungno twibo belai kheno tungphlajak amchaini lukurok tei swngmung tisajak. Kok silchamung police choprojaknai nok nukhungni bwkhak chubachuni yak barokyawi samung khlaikha. A sejakmungo thanao gerep laikha amchaini lukurok. Kubuni phasing o patimungo kitingjak khoroksano romkha hwnwi sakha bwkhakse police tangphang. Amchaio police ni naikini kwrak rijak tei tungphlajak. हम तो पहले से था, मेरा पापा बात कर रहा था, बात कर रहे जमीन के लिए थोड़ा सा बोला कि थोड़ा तो अपना जमीन में तू बना, दूसरा जमीन में क्यों आ रहा है? तो वो एक लड़का उठा उधर से, कोई बात नहीं, डायरेक्ट सिर पे मार दिया यार। यार, ये कौन सा बात हुआ? वहाँ पे मैं गया, क्यों मारा? फिर मेरे को भी मार दिया। किसने, किसने मारा? वो अजीत, विजय, वो उन्हीं लोग का भाई लोग है, वही लोग मारा। अजीत, विजय, सचिंदर, क्यों, सचिन, घटना क्यों हुआ? राजेश, मिंटून। घटना क्यों हुआ? वो जगह के लिए। ये किसका जगह है? ये किसका जगह है? वो लोग का ही जगह, लेकिन हम लोग का जगह में बना रहा था। तो आप लोग ना बोलने से उन लोग आपको हाँ, ना बोलने से तब पर भी हम लोग पे अटैक किया। ये कौन सा बात हुआ भाई? मेरा पापा चला गया, अभी कौन देगा? इसको क्या सजा मिलना चाहिए ऐसा आदमी को, बोलो ना। आदमी चला गया, इसको कैसा सजा मिलना चाहिए, ये बोलो। मेरे को सजा चाहिए, मेरे को इसको क्या सजा मिलना चाहिए? मेरा पापा भी नहीं रहा, इसको क्या सजा देना चाहिए, आप ही लोग बोलो। वो लोग कहाँ है? जो लोग ने आक्रमण किया, वो लोग कहाँ है अभी? वो तो भाग गया, घर में एक भी नहीं है। चोर है, भाग गया बहनचोद लोग। चोर है। गांडू का बच्चा लोग था। चोर है, भाग गया यहाँ से। चोर नहीं होता तो घर में होता ना। वो लोग चला गया, बीएसएफ कैंप में होगा। पुलिस ने किसी को अरेस्ट किया अभी तक? नहीं, नहीं, एक भी आदमी नहीं किया। हमारा आदमी चला गया, अभी एक भी पीस नहीं अरेस्ट हुआ अभी। आप लोग कितने लोग घायल हुआ है? हमारा चार आदमी घायल है। हाँ, कितना आदमी? वो वहाँ पे है एक, एक इधर है, एक उधर है, घर में सोया हुआ है। और हाँ, इनका पापा। चार आदमी हमारा घायल हुआ है। तो दोनों गोली फुला दिया मार के। पूरा मेरा मम्मी का भी ये है ना, उसका हड्डी फ्रैक्चर कर दिया। কি নাম যে মানে মারছে? सचिन और विजय और अजीत। যে মারা গেছে ওনার নাম কি? নাগিনা প্রসাদ। শ্রী নাগিনা প্রসাদ। বয়স কত? বয়স 60-65 হইব, নাইলে 70 হইতে পারে, মানে সঠিক কইতে যারা মারছে তারার নামগুলো কি? নাম তো এর কিতা কইছে রে? সচিন, বিজয়, নিসিবি, অজিত। Swarna Kamal Jewellers ni Dhanteras Dhan Samriddhi. Dhanteras ni bagwi 3rd November ni simi 14 November jora tongnai sep kaham, khaikwlaimung tei sokat. Joto manwi paimani logio tongnai rangchakni puisa, abono karwi bo joto manwi paimani logio sokat bo tongnai. Mega Lucky Draw o 40 gram ni rangchakni kan manwi, Daily Lucky Draw o khe kaitham rangchakni puisa. Hirani kan manwini bainao 100% khaikwlaimung tei rangchakni kan manwini bainao khe 25% khaikwlaimung. Hirani kan manwi paimani bumper lucky draw o khe Malaysia o thangnani trip rwjaknai. Kwcham kan manwino swlai kwtal hallmark gwnang rangchak painani sep kaham rwjaknai. Dhanteras Dhan Samriddhi jotoni nogono pohor khe chwngsai tongthung. Tripura ni joto lukurokno no Dhanteras Dhan Samriddhi ni bagwi kha kaham yapharo. Swarna Kamal Jewellers, nini swlai teibo khachuk. কাঠি জাংশন। আমরা বিভিন্ন প্রকারের ভেজ এবং non veg, কাঠি রোল, রুমালি রোল, সুরমা রোল, বিরিয়ানি এবং বিভিন্ন প্রকার নন ভেজ ব্যঞ্জনের এক নির্ভরযোগ্য প্রতিষ্ঠান। ন্যূনতম দামে সুস্বাদু খাবার খেতে হলে আপনাকে তাহলে অবশ্যই আসতে হবে আমাদের রেস্টুরেন্টে। আমাদের ঠিকানা কাঠি জাংশন, নিয়ার বিজয় কুমার স্কুল, বিজয় কুমার চৌমুহনী, আগরতলা, ওয়েস্ট ত্রিপুরা। আমাদের এই সুস্বাদু খাবার অর্ডার করতে এক্ষুনি যোগাযোগ করুন 7005826827 এই নম্বরে। My Chhota School, run by Maple Foundation. We provide pre-nursery, nursery, LKG and UKG classes for children and various daycare facilities with utmost dignity and care. We observe our children during various class sessions under CCTV surveillance. Also, renowned pediatricians of Tripura monthly visits at our school campus regularly. So, if you wish your children begins with every modern methodology, then you have the right choice, indulge with ourselves. Our address is Circuit House, Kunjaban, besides Indo-Bangla Visa Office, Agartala, West Tripura. Our contact number is 8258001111 or 9612339985. Belai kheno koktwma kaham hasteni lukurokni bagwi khunju kaiwi kisa jora rwui khwnaui naijabadi. Kwtal jorani kaham sakduk mangduk naimung twiwi clinic tabuk nini ani jotoni gana Agartala Doliono manthogo. Mung Arogya, the Complete Homeo Health Solution. Latest technique tei technology bai khe kaham sak naijagwi mano Arogya the Complete Homeo Health Solution o. Romdi kaham khe hama nasui maya wngmani jwngjal, sakur eba bukurni bemar, bekrengni bemar, sir eba nerve-ni bemar, bohokni bemar, bwrwirokni ri sumani jwngjal, kidney-ni jwngjal, chwrairokni jwngjal, diabetes eba sugar-ni jwngjalrokno khobwi dal bidal bemukrokni kaham khe sak naijagwi mano. Abono karwibo kiphek manwi bai chawi jwngjalo kwlai tongnairok sak hamna muchungkha hwnkhe Arogya the Complete Homeo Health Solution bai kwrwngwi mano. Nikuma, Badartoli Lane, RMS Chomni, Krishnanagar, Agartala, Bihan Oporupa Bakery and Cake Shop near Shani Mandir.